Coba lihat kan, mana ada mualaf pintar? Kan bodoh semua. Kebodohan mereka nampak, lihat kalau mereka boleh bertanya kan. Lihat kemarin debat itu. Mualaf, mantan pendeta, tidak tahu Maria Magdalena itu bukan ibu Yesus. Itu gobloknya kan keterlaluan tuh. Anak sekolah minggu saja tahu itu. Coba itu tanya mana Ibrani. Tanya tuh dia tahu tuh Maria Magdalena tuh bukan ibu Yesus. Tapi mualaf mantan pendeta bisa anggap. Itu kan gobloknya keterlaluan. Mantan pendeta. Tinggalkan gerejanya, sekarang istrinya yang ambil alih, ganti dia jadi pendeta. Tapi tanya, Yesus tidak bangkit karena tanda Yunus. Yunus tidak mati, berarti Yesus tidak mati. Bapak ini mualaf, mantan pendeta. Itu tolol. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan HMC News, channel Kota Berita yang menyajikan informasi seputar dunia debat lintas agama secara tepat, cepat, akurat, dan terpercaya. Pendeta Esra Soru, begitu besar kebencian dia kepada para mualaf di seluruh dunia, kepada orang-orang yang memilih mualaf dan meninggalkan kekristenan, maka pendeta Esra Soru langsung ngamuk dan memaki-maki, memarahi para mualaf. Kita tahu teman-teman, pendeta Esra Soru adalah seorang pendeta, di mana kehidupannya itu ya tergantung dari pelayanannya. Mata pencariannya adalah pendeta. Dia mendapatkan penghidupan dari pelayanan yang dia lakukan. Sehingga kalau terus-terusan orang-orang berbondong-bondong mutusin jadi mualaf, maka lama-lama jemaatnya habis. Kalau jemaatnya habis, apa yang dia kerjakan? Jadi pengangguran. Apalagi kalau sampai itu terjadi, pendeta Esra Soru sudah tua, sudah tidak punya kemampuan untuk melakukan aktivitas yang lain, melakukan pekerjaan yang lain, maka itu akan menjadi kondisi yang sangat gawat. Itu akan menjadi skak mati, ya, deadlock buat pendeta Esra Soru. Untuk itu, dia begitu giat menyuarakan agar para mualaf dihentikan, agar kesaksian para mualaf ini bisa diredam. Jangan ada lagi orang-orang Kristen yang keluar dari imannya. Segala cara sudah dilakukan, termasuk meminta kepada gereja-gereja fokus kepada doktrin. Karena menurut dia, kalau gereja hanya fokus mengajarkan jemaat menjadi pribadi yang baik, menjadi manusia yang baik, tapi tidak punya doktrin, maka akan gampang dicuri. Jemaatnya, dombanya akan gampang dicuri. Dan sia-sialah pengajaran kalian. Ini ibaratnya, kalian sibuk melatih pemain ini jadi pemain hebat. Ya, sama seperti akademi sepak bola. Kamu ajari pemain ini jadi pemain hebat. Begitu dia sudah hebat, dia pindah klub. Klub barunya yang enak. Klub barunya mendapatkan pemain yang sudah matang, yang sudah siap. Itulah kenapa harus dididik juga loyalitas kepada klub. Harus ditanamkan bahwa mereka wajib setia kepada klub. Kan seperti itu. Itu yang diinginkan oleh Esra Soru. Itulah dia bilang, harusnya doktrin yang diperbanyak, bukan prakteknya. Bukan praktek. Harusnya doktrin. Supaya mereka tertanam. Supaya mereka tahu, harus setia, harus imannya siap. Bahkan, kalaupun pendetanya bilang, kamu bisa terbang, lompat dari jurang tersebut, maka mereka percaya bahwa mereka bisa terbang. Itulah doktrin yang diinginkan oleh pendeta Esra Soru. Doktrin yang tertanam mati. Jadi, kalau saya bilang ya, ini Esra Soru ini punya keinginan, jemaatnya itu bisa seperti jemaat di Afrika mungkin. Kalau di Afrika itu jemaatnya, pendetanya bilang makan rumput bagus, nah mereka makan rumput. Minum bensin ini, nah minum bensin ini. Atau mungkin dia pingin seperti Geren Numondong. Saat Geren bilang, Roh Kudus ngomong sama dia, Roh Kudus pakai sepatu dia untuk menyembuhkan orang. Orang langsung berbondong-bondong cium sepatu Geren Numondong. Mungkin Esra Soru pingin, sekali lagi mungkin, dia pingin jemaatnya seperti itu. Dia pingin orang Kristen seperti itu, punya iman yang tidak goyang, walaupun
Ya, ngelantur, mohon maaf saya katakan. Dan di sini kita akan lihat begitu besar kebencian Esra Soru ya, kepada para mualaf ini, dan saya akan tunjukkan apa benar mualaf ini bodoh seperti yang dia bilang. Kita lihat sekarang teman-teman, bukan hanya di Indonesia, walaupun sudah mayoritas Muslim, tapi masih banyak sekali orang-orang dari kepercayaan sebelah yang pindah, yang memutuskan mualaf. Jadi tsunami mualaf itu terjadi di mana-mana. Di Indonesia yang sudah mayoritas Muslim pun tetap terjadi. Begitu juga dengan negara-negara lain. Di Eropa, Amerika, Jepang, bahkan di Inggris, saking stresnya orang-orang Polikardus Inggris, segala cara mereka lakukan untuk fitnah Islam. Mereka timbulkan, mereka provokasi, mereka buat sentimen anti-Islam. Karena mereka takut agama Islam jadi mayoritas di Inggris. Pelan-pelan beberapa daerah, itu saya dapat info sudah mayoritas Muslim. Di Inggris, bayangkan. Begitu juga dengan di Belanda dan Jerman. Ini lagi naik-naiknya, teman-teman. Lagi naik-naiknya. Dan ini membuat ketakutan para Polikardus ini. Dan kita akan lihat bagaimana kalau di Jepang, teman-teman. Di Jepang sekalipun, mualafnya bertumbuh dengan luar biasa. Dan mengapa mereka mutusin mualaf? Apa karena mereka bodoh? Ya, apa karena mereka saking bodohnya, sehingga gampang terkecoh oleh ceramah ustadz, oleh ajakan teman-teman Muslim, atau sebenarnya mereka ini orang pintar? Mari kita lihat dulu. 日本人ムスリムのサキ・サフワと申します。カイジと申します。30歳で日本で生まれ育ってます。で2017年にイスラムに改宗をして、すでに7年が経っています。こんにちは、ゆいです。私は日本出身で、ムスリムです。改宗してから約1年になります。翔太郎と申します。見ての通り日本人なんですけど、2019年に改宗しましたので、だいたい4年半ムスリムになって4年半ぐらいですね。日本人ムスリマのゆりかです。ムスリマになって3年くらいです。ムスリムになったきっかけ教えてください。2021年にサウジアラビア出身の女性と出会いました。で、その方から中東には、日本に行きたい方っていうのがたくさんいるんですけど、なかなかその日本の情報がないっていうのをお聞きしました。日本の情報をアラビア語で発信をするということを、始めました。その発信始めた当時っていうのは正直イスラムのことをあまり知らなかったので、そこから勉強を始めて自分の中でこう変わっていくっていうのを、気づいたっていうのと、1年前にイスラム教の方と結婚をしたので、すごくいいタイミングだと思ったので、その時に入信を改宗ですねしました。留学していた先でムスリムの友達に出会って全然違うっていうところに驚いて、そこから興味を持って改宗しました。どれぐらいですか今？改宗して1年半程度です。イスラム教の教えが自分には響いたっていうことだと思います。例えば日本って上司と部下の関わりとか人を大切にするっていう文化があるんで、イスラムの中ではオベイしないといけないのはアッラーだけ。人に対して服従する必要はないし、縦の関係っていうのが個人とアッラーだけ。これがまず一つすごい面白いなって思ったことです。イスラムに触れた最初のきっかけは、台湾に半年間留学していた時にトルクメニスタン人の人に出会いまして、ムスリムとして生まれて、でムスリムとして生活を送っていたので、その人に出会った時にいろいろ感情が芽生えて、怖いっていう感情と、やっぱりこれはメディアから、マスメディアからの、留学中は結構一緒に遊んでたりしたんですけれど、日本に帰ってきてからはやっぱりちょっと怖くなって避けるようになっていきました。実際後悔してしまって勉強したいなっていうことで、日本に帰ってからイスラムの国に旅行するようになりました。帰ってきてから勉強できるところがあるかどうかっていうのを日本にいるインドネシアのムスリムの友達に聞いたんですね。でそこでの勉強というか、先生との会話とかが結構次のターニングポイントかなと思います。2015年にブルネイという東南アジアのちっちゃい国に留学をしたんですけれども、70% から 80% はイスラム教の方でした。ホスピタリティだったりとか、優しさだったりとか、価値観、考え方っていうところがものすごく自分の考え方とフィットして、それにやっぱりすごく共感というかシンパシー感じたので、改宗を
2017年にしました。もともとは、東南アジアでいろいろ留学を見ていて、がいいなと最初思ってました。マレーシアかタイか。で、マレーシア行きたいって感じ始めて、マレー語を勉強し始めたんです。マレーシア語。で、いろいろこう調べていくと、ブルネイも同じマレー語が使われてるんですね。マレーシア語とほぼほぼ一緒なんですけれども、英語教育がすごい発展をしているのがブルネイで、もともとイギリスの領だったんですね。植民地の関係で。英語かつ、マレー語を勉強でき、かつ東南アジアで留学ができるというところでブルネイを選びました。そもそも学生時代にバングラデシュとかパレスチナとか、アラブ地域とかに旅行することが多くって、そこの文化とか人がすごく好きで、素敵な宗教だなって思ってすごい勉強したんです、学生時代に。それで友達も自然とムスリムの人が多くって。日本人ってアラブとかのエリアに旅行する人ってあんまりいないと思うんですよね。だいたいヨーロッパ、アメリカ、アジアの中とか。どうして大学の時にそのエリアに行かれたんですか？メジャーなものよりもマイナーなものが好きな変わり者で、大学の専攻は本当はミャンマーだったんですけど、刺激を求めるにつれどんどん西の方に寄った感はあります。そのヨルダンにいる時にそもそもすごい詳しいところまで教えてくれて、クルアンについて、日々やることについてとかお祈りについて、確かにいざ日本に帰ってきて自然と日本でも行けるかなみたいな感じで、あとはやっぱりパートナーがアラブ系の方なので、チュニジアの方。チュニジアの人なので、それはありますね。それでかいと思います。結婚されたばっか。そうですね。1年前くらいに結婚。おめでとうございます。ありがとうございます。アラビア語の勉強と、あとは大学で中東地域研究って言って、例えばアラブの国々の文化とか政治背景について勉強をしてたんですけど、で、その時にですね、アラビア語の表現の中に、例えば神に関する表現がたくさんあるんですけど、アッラーが助けてくださいますようにっていう、アッラーに関する言葉がたくさん、神っていう言葉がたくさん入っていて、使われていて、一日の中に生きているんだなっていうのが、すごく感動したっていうのが、まず一つですかね。で、大学1年間休学してパレスチナに留学をしてました。5ヶ月なんですけど、明確には。そこでやっぱり同じようにムスリムの方々のホスピタリティに触れる機会があって、今の妻にパレスチナで出会うというのもきっかけの一つだったので、すごく周りのパレスチナのムスリムの方々たちがすごく喜んでくれたっていうところで、外国人、特にアジア人ってパレスチナですごく珍しかったんですけど、日本人ムスリムとして生活するっていうのは何か？ヨーロッパとか欧米の国々と比べると、やっぱり日本はイスラムに対するヘイトとか非常に少ないと、そういうところで差別を受けたことってのはほとんどないですかね。無知とヘイトってちょっと違うじゃないですか。無知はあると思います。無知はしょっちゅうあると思っていて、僕は豚肉とお酒は飲まないんだっていうと、なんでなのっていうところから始まって、ヘイトとは違うから分かってくれるっていうかね、特に同じ世代のだと、毎回説明するのはめんどくさいなとかそういうのはないです。個人的にはいい機会だと思ってますかね。それをきっかけにやっぱりイスラムのことを、ムスリムになりたての頃は2017年とかだったので、かなり不安なことがありました。友達のこととか、会社の関係とか家族の関係とか、日本での生活はどうなるのかっていうのはすごく懸念をしてました。実際にそこまでめちゃめちゃ大変っていう感じたことはなくって、もちろん家族も今は受け入れてくれてますし、あと友達に関してもものすごく大変だなっていう感じることはあんまりないんですが、仕事の関係でどうしても言いにくい場合もたまにあったりするんですね。そういう時は例えば飲み会誘われたり、ハラルでないレストランとかに言わずに食べれないものは避けるっていうこともしてました。どうして日本だとムスリムって言えない状況が生まれてると思いますか？た瞬間に聞いてはいけないものを聞いてしまったような表情をされる方が結構多いんですよ。そうですか、失礼しましたみたいな、TPO の場所とか相手とかに分けて言い方をすごい変えたりとかしてます。私の周りはそもそも理解ある人が多いので、環境としてあんまり困ったことはないんですけど、ラマダン期間中とかは仕事の配慮とか何もないので、断食とか水も飲んじゃいけないっていうのもなかなか理解されなくって、それはしんどいなって思います。ラマダンって水も飲んじゃいけないんですか？僕知らないですけど、ちょっとダメなんですか？ダメ。そうなんだ。だからみんな水くらい飲んでとか言うんですけど、水飲んだら断食終わんのよと思って。普通の日本人
本当にラマダンって言葉も多分知らない人多いと思うんですよね、正直。ですよね。そうそうそう。他にはやっぱ細かいこと言い出すと、豚とか、あとはゼラチンとかも全部豚入ってるので、まあ細かいことをし始めると本当に生活は大変になるので、どこまで折り合いをつけるか、もうそれは自分と神様の間なので、他の人にどう言われることじゃないし、そこは私はうまく折り合いをつけて問題なく、ストレスなくできてるなと思います。教育期間がないということ。一回回収してイエイ終わりではないので、その後勉強を続けないと、自分が正しいと思っていることがなんで正しいのかってわからないと、例えば電車の中で私ヒジャブかぶってるんです。かぶってる時は隣に誰も座らないし、目線は感じますね。あれ顔日本人っぽいけどこの人ヒジャブかぶってるけどみたいな感じかもしれないんです。あなたはどっち側なのみたいなのを思ってるのかなってちょっと。基本的に肌を見せることができないので、服とかだ、特に夏物とかだとすごい背中が開いていたりだとかノースリーブのものが多いので、それが着れなくなったっていうことは結構大変ですね。はい。より自分の人生が良くなったって思う瞬間ありますか？ムスリムってすごくコミュニティとかがたくさんあって、人と人とのすごい助け合いとかが多くあるので、なので人生例えば何かが起こってもいろんな本当に助け合いがあるので、そういうところはすごく大きいです。結構簡単に対処できるようになったなって思います。自分にとっても他者にとってもいいことはしたらいい、そうじゃないことはしてはダメっていうことがすごいクリアなんで、めっちゃ生活が楽ですね。ヒジャブつけられてないと思うんですけど、日本で生きてるからつけられてないのか、それともパトラーの故郷のチュニジアとかにもし行くってなったらつけると思いますか？どういうふうな認識ですか？その行く地域に正直よります。だから例えばヨルダン行った時とかは、完全なムスリマじゃなかったけど、みんなが環境としてしっかりつけてたから私もつけてたし、ただ日本もそうですしチュニジアも私の周りはつけてない人が多いので、だからつけてないです。ただやっぱりすっごい露出が多い服とかは着ないようにしますけど、家族に関しての反応は最初回収した時はどうでした？実は回収する前、お母さんはすごい反対でした。ムスリム、イスラムだけではなくって、やっぱり日本で宗教自体がネガティブな印象だと思うので、あんた宗教だけには入るなよと、イスラムじゃなくて宗教には入るなよっていうのはずっと言われてて、実際に回収を考え始めたのが、2015年、16年ぐらいで、でもイスラムのことについてもちろん説明する勇気はなかったです。両親、特にお母さんはですね、海外での経験とかあんまりない。一般的な日本人ですよね、そのリアルな情報っていうのはもちろん知らないんだろうなと思ってました。リアルな体験をすれば考え方が変わるなっていうことは思ってたので、ムスリムになる前にムスリムの友人と合わせたりとか、人としていや普通でしょっていう風に接する機会を作るようにはしてて、1年間ぐらい2年間ぐらい続けてって、でムスリムになりましたって言っても、ムスリムがどういう人かも知ってるし、実際にコミュニケーションもしてるので、そこまで反対っていうのはなかったです。回収するっていう話をした時に、ただ豚を一緒に食べれなくなるっていうのがすごい悲しくて泣いてました。兄弟たちも自分たちに宗教の勧誘とかしなかったらいいよって言われて、父親は一言アドバイスをくれて、何でもそうやけど宗教とかは特に最初はいいことだけや、だから入ったら悪いところも見えてくるし、もしかしたらお金って言われるかもしれへんし、副作用も分かっているんだったら入ったらええんちゃうって言われて、じゃあ分かったって言って回収しました。インドネシアの女性とご結婚されてお子さんもいると。はい、そうですね。お子さんはハーフインドネシアンハーフジャパニーズなわけじゃないですか。子供の育て方とかもやっぱりそういうのはありますか？まず一つはムスリム、イスラムとしてどうやって育てるか、もう一つはよく言われるハーフ、まだそこまで言葉も喋れないんですけれども、じゃあ言葉をどうするのかとか、じゃあ公立の学校行ったら、私立の学校でもいいんだけど、給食は多分他の人と違ったりするとか、クリスマスはね祝わないからハロウィンもない、バレンタインもそうねだからその辺をねどうしていくかとか、今保育園なんだけれども、保育園は一応除去食っていう形で豚肉を鶏肉に変えてもらって、じゃあ学校でそれができるかっていうとなかなか難しかったりするから、その辺はじゃあどうしていこうかっていうのを今、すぐ考える。日本人がムスリムとかイスラムに対するイメージ、何があると思います？テロとか怖いイメージですよね。でもう一方はやっぱりサウジアラビアの影響か、お金持ち、リッチっていうイメージ。実際そのイメージに関しては、まずお金持ちの面に関しては一部の方々ですよね。一部の国々の一部の方々お金持ち。多分
やっぱメディアの影響とかで怖いっていうイメージが多い人は多いんじゃないかなって。私も大学の専攻とか選ぶときまだ高校生、ムスリムの友達ゼロって段階だと、そのイスラム圏は怖かった。だから選ばなかった、言語として。教科書通りに習うとイスラム教はすごい厳しい宗教だと思う。お祈りとか断食とか大変そうって思われる方が多いんじゃないかなって気がします。偏見はあるかもしれない。私も今回収してなかったら偏見は絶対あるんですね。だけどこの回収した上で目線は感じるっていうのはあっても、それを直接何か言われたりとかっていうのは他の国みたいにないと思いますね。やっぱり過去に比べるとすごくね、観光客も増えてきてるし、日本に住んでるムスリムの方も増えてはいるので、ものすごくオープンになってきています。海外の方々がいないと日本の経済ってどんどん落ちていくので、観光もそうだし、地方の企業も人手不足だったりするので、もう日本人が変わらざるを得ない状況にはなってきてるのかなっていうのは思います。旅行とかじゃなくて住みたいっていう方に何か言いたいことだったりメッセージアドバイスありますか？日本はイスラム教の国ではないので、イスラム教として信仰していこうってなると大変なことが多いとは思います。来る前にはやっぱり日本のことをしっかりと学んでおくべきかなと思います。もし一人で住むんだったらすごい過ごしやすいと思います。日本ってなんかあまり言い過ぎないというか、感情的なパーソナルスペースが確保されてるじゃないですか。これが他の国だったら批判的なところもあるのかなって思うんですけれど、日本だったらそこは全然大丈夫ですね。イスラムフォビアとかヘイト的なところはほぼないですし、ムスリムを受け入れる、レストランだったりとかプレイヤースペースだったりとか、あと理解ですね、その辺もだんだん改善というか年々良くなってきているので、ぜひぜひ日本に来てください。で実際日本語と英語とアラビア語も話せる。アラビア語もはい大丈夫です。どうやってアラビア語を勉強したのか。أنا أول شيء درست في الجامعة، درست في الفصحى، فكان شو اسمه يعني من يعني محاضرة بالجامعة أول شيء، درست في الكتاب يعني طبعا. فكمان كم معلمين يابانيين مش عربيين، فكمان فعشان هيك يعني كنت بدي أحكي ما كنت يعني لا أفكر لازم أتعلم من عرب. صرت رحت ايفنت في هيروشيما، فيعني شفت يعني عرب هناك، فتعلمت تعرفت عليهم، صرت بحكي عربي شوي شوي بالبداية. السلام عليكم، أنا اسمي يوريكا، درست بتونسي وتوا نحكي بدرجة تونسية. لما كنت طالبة كنت في الأردن وتعلمت لهجة فلسطينية وزاد الثقافة الفلسطينية وإسلامية وحبيت كثير. Yaitu kalau mualaf teman-teman, kita bisa lihat cerdas. Ya, mohon maaf saya sampaikan, ini cerdas dan berbeda dengan murtadin. Kalau murtadin, sepengetahuan saya nggak mengeneral semua, tetapi yang di medsos, yang kita lihat ini aneh-aneh. Mungkin ada yang pintar, mungkin. Tapi itu pun murtadnya lantaran apa? Lantaran perut dan di bawah perut. Nah, banyak memang orang-orang murtad dari Islam itu pintar, tapi karena perut dan di bawah perut. Banyak. Saya mau bilang ya, bahwa nggak melulu murtadin itu bodoh, teman-teman. Jangan ada yang bilang, oh mereka bodoh. Mungkin imannya bodoh. Pengetahuan imannya bodoh. Itu banyak. Tetapi banyak yang murtad itu memang karena perut dan di bawah perut. Contohnya siapa? Contohnya Martan Murtadin Fardiansyah. Dia bukan orang bodoh, teman-teman. Ya, dia bukan orang bodoh. Tetapi kenapa dia murtad dulu? Karena tawaran dunia yang begitu gemerlap. Begitu juga yang dialami oleh murtadin-murtadin yang kita kenal di medsos. Gemerlap dunia, kekayaan dunia, itu membuat mereka buta. Bukan hanya buta iman, tapi buta hati. Kenapa saya bilang buta hati? Mereka jadi anak durhaka. Mereka jadi orang yang bengis. Mereka menjadi orang yang tidak punya perasaan, tidak punya empati kepada orang-orang di luar agama mereka yang baru. Kita lihat bagaimana Effendi Usman memperlakukan mamanya. Saat mamanya sakit, dia biarkan. Dari situ saja kita tahu bahwa ini orang tega menjual keluarganya. Ini orang tega kepada mamanya. Apalagi hanya sekedar murtad demi duit.
Orang itu bisa dilihat dari karakternya, teman-teman. Orang itu bisa dilihat dari bagaimana dia memperlakukan orang lain. Simple saja, kalau dia perlakukan mamanya saja, mama yang membesarkan dia seorang diri, single parent, anak satu-satunya, mamanya setengah mati besarkan dia dan dia tega meninggalkan mamanya, maka dia juga akan tega meninggalkan agamanya, meninggalkan siapapun. Kalau mama kandungnya saja dia perlakukan seperti itu, apalagi agamanya. Dia nggak ada nilainya, teman-teman. Nggak ada nilainya. Nah, itulah murtadin-murtadin yang kita lihat di medsos. Nggak seluruh ya, tapi yang di medsos ini kita lihat seperti itu. Mohon maaf. Dan kita bisa buktikan hal ini. Kita bukan seperti pendeta Esra Soru yang ngoceh tanpa dasar. Kalau selalu kita tunjukkan bukti, dan kita perlihatkan bagaimana kualitas murtadin ini. Seperti ini, teman-teman. Nyata sekali. Saya kok melihat awan. Tiba-tiba dari awan itu muncul kaki. Kaki yang begitu kotor. Tiba-tiba turun dari awan itu utuh satu badan. Kotor sekali. Dia pakai kolor. Dia pakai kolor. Dia pakai kolor. Yang banyak orang muslim mengejek dia, Tuhan kok pakai kolor? Dia datang seperti itu. Sebagaimana waktu Tuhan Yesus mau disalibkan, begitulah kotornya dia, begitulah hinanya dia, begitulah lesunya dia. Dia datang kepada saya dalam keadaan seperti itu. Ustadz Muhammad KC adalah seorang yang sangat memahami tentang apa yang tertulis di dalam Al-Quran. Sangat memahami tentang apa yang tertulis di dalam Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Idza juljilatil ardu jiljalaha wa akhrajatil ardu anqalaha wa qala al-insanu malaha yawma idin tuhaddisu akhbaraha bi anna rabbaka awhayna laha yawma idin yasdurun nasul li'an manahum faman ya'mal misqala daratin khairan yarah wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Sekolahnya nggak benar, bacaan Al-Qurannya nggak benar, nanti saya baca Quran. Dengerin Bapak ya, mungkin lebih bagus bacaan saya dari Bapak. Ihdinas syiratal mustaqim, siratal ladzina amanu siratal ladzina amanu alaihim sebentar Pak. Siratal lazina amanu goibi agak lupa ini Pak, maaf. Waktu itu saya berumur 13 tahun karena baru lulus SD, sekolah dasar, kelas 6. Nah, jadi pacar saya ini mengajarkan saya hal-hal yang buruk. Dia mengajarkan saya bagaimana merokok, bagaimana minuman keras, bagaimana memakai narkoba, segala bentuk jenis narkoba. Dia ajarkan saya, baik itu syabu-syabu, baik itu ganja, baik itu ekstasi, ineks dan sebagainya. Dia ajarkan saya. Dia ajarkan saya untuk mencuri, dia ajarkan saya untuk menjamret, dia ajarkan saya untuk bagaimana hidup dalam dunia kegelapan, hidup dalam dunia malam. Dia ajarkan saya, bahkan dia jual saya. Sayang seribu sayang, manusia terjual di dalam kebodohan. Sendiri nangis gitu kan, saya nangis sepanjang jalan saya mengutuki Tuhan Bapak Ibu. Saya bilang, ya Allah, hidup ini kok nggak adil. Saya berusaha untuk melakukan apa yang Engkau perintahkan ya Allah. Saya membagi rezeki saya bilang gitu. Saya melakukan
Saya berusaha untuk melakukan terus apa yang harus saya lakukan, apa yang kau perintahkan. Kasihan saya sama si Jepang ini kan. La raiba fihi hudal lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfikun. Itu adalah ayat kursi, hanya berapa ayat. Nah ini ada lagi, sorry, itu ayat kursi lagi. Itu surat Yasin. Supaya terlepas dari ajaran Arab jahiliyah. Lepaskan ajaran-ajaran Arab jahiliyah itu. Tidak ada gunanya. Kita dijajah oleh ajaran Arab, kalau boleh saya katakan. Semuanya harus bahasa Arab. Beberapa saat kemudian, La ahadan yadhabu ilal abi illal bi. Tidak ada satu manusia pun yang bisa bertemu dengan Tuhan, bisa bertemu muka dengan Tuhan kalau tidak melalui aku. Kita dijajah oleh ajaran Arab. Itu namanya Pundit. Kalian lihat ya, kalau murtadin kualitasnya seperti itu. Jadi, ya bagaimana kami mau percaya, teman-teman? Coba saya tanya, bagaimana kami mau percaya dengan orang-orang seperti ini? Padahal mereka sendiri menunjukkan kebodohan mereka. Nggak perlu kita membuktikan dengan cara mendesak atau bertanya kepada mereka. Mereka sendiri yang akan menunjukkan kalau mereka botol. Ya, mereka sendiri, teman-teman. Jadi, inilah saya bilang bahwa pendeta Esra Soruni nggak ngecek, nggak melihat internalnya, nggak melihat bagaimana kualitas orang-orang yang pindah keyakinan ke Kristen. Bahkan dari dulu kita selalu bertanya, kenapa kalian kasih panggung kepada murtadin-murtadin ini? Padahal jelas, mereka ini orang-orang gedebrul. Kalau murtadinnya murtadin cerdas, nggak masalah. Ya, nggak masalah, kalau memang dia bisa mempertanggungjawabkan imannya. Kalau memang apa yang dia sampaikan kebenaran. Tetapi yang kita lihat sekarang apa? Pura-pura jadi anak kiai. Pura-pura dulunya dia adalah guru besar, adalah ustadz. Begitu dites, gedebrul. Memalukan. Memalukan, teman-teman. Jadi tolonglah murtadin itu dibereskan. Karena kita tahu, salah satu sumber konflik umat beragama di Indonesia ini murtadin. Salah satunya. Nggak percaya, kita lihat. KC, Saifuddin Ibrahim, itu kan biang keroknya. Salah satu biang kerok yang membuat umat muslim itu marah sekali dengan, ya mohon maaf, agama Kristen jadi kena. Karena KC dan Saifuddin mewakili kekristenan. Saifuddin pendeta. KC diundang gereja-gereja menjadi misionaris, evangelis. Dikasih panggung di gereja untuk khotbah, dan khotbahnya adalah menghina Islam. Ya, semua murtadin-murtadin seperti itu. Ada juga murtadin, dulu bilang suka bakar gereja. Belum lagi juara MTQ, dan sebagainya. Kalian memberikan panggung buat orang seperti ini, dan kalian tidak mempertanggungjawabkannya. Ini bahaya. Seharusnya stop berikan panggung untuk orang seperti ini. Kalaupun kalian mau kasih panggung, kalian suruh mereka teken pernyataan bahwa mereka mempertanggungjawabkan apa yang mereka omongkan. Baru kalian bisa bilang, begitu ada kejadian aneh, kalian bisa bilang, kami terlepas dari hal itu, kami tidak tahu, kami juga korban. Tapi sampai detik ini belum ada pemuka agama Kristen yang speak up, yang bangkit, dan berbicara bahwa Saifuddin Ibrahim tidak mewakili kekristenan. Nggak ada. Bahkan saat saya dulu menawarkan, bisa nggak dari Bapak? Saya bilang itu, pendeta waktu itu. Ada beberapa pendeta, ada beberapa orang-orang penting di kekristenan. Saya bilang, bisa nggak kalian mengeluarkan statement, kalau di Islam tuh kayak fatwa, bahwa perilaku Saifuddin itu bukan Kristen. Bahwa Saifuddin tidak mencerminkan ajaran Kristen. Bahwa dia sesat. Apa yang dilakukan oleh pendeta-pendeta ini? Mereka bilang, kami dilarang menghakimi. Kami nggak boleh menghakimi. Kacau, teman-teman. Tapi kalau umat muslim buat salah, nah mereka cepat. Mereka cepat menghakimi. Itu teroris, kurang ajar itu, gitu kan. Itu agamanya nggak benar, gitu. Tapi kalau Saifuddin, nggak boleh kita hakimi. Dilarang di agama kami. Luar biasa. Standar janda selalu. Dan kita sudah berkali-kali membuktikan itu. Nah, inilah yang membuat kerukunan itu menjadi jelek.
karena ada upaya melindungi orang-orang yang bersalah. Nah, ini yang nggak bagus, teman-teman. Ini yang nggak baik. Beda. Kalau di Islam kita lihat, logika buat salah, nginjak Bible. Malah kita mendukung, mendorong teman-teman Kristen melaporkan. Begitu ada yang injak Quran, apa yang dilakukan teman-teman sebelah? Pahlawan, pahlawan, begitu ya. Sob Katul dianggap pahlawan, teman-teman. Dianggap pahlawan, ngeri. Nah, begitulah beda antara kita dan mereka. Ya, mau gimana lagi? Itulah yang terjadi. Ya, di sini kita cuman memberitahukan dengan harapan mata kalian terbuka dan teman-teman Kristen bisa kembali berangkulan dengan saudara-saudara Muslim untuk melawan para penghujat Polikardos ini yang merusak toleransi di Indonesia. Sekian dari saya, makasih buat semuanya, dan semoga ini jadi tamparan buat Pendeta Ezra Soru agar segera bertobat. Ya. Sekian dari saya, makasih buat semuanya. Di akhir kata saya ucapkan, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di lain kesempatan.